Ko'ápe ñaime jeýma ñandivekuéra che angirũ ña ñamindu umi hague Ñandejára ñe'ẽ porãite, mba'éicha joaitépa hína. Ñakontinuamiemína ko Abraham rekovekuére ha la ifamília. Ko Génesis 21, 9 al 14 vengo he'i péicha. Ismael, Agar Egiptogua memby ha Abraham ra'y, oñembohory Isaac rehe. Sara ohecha upéva ha he'i Abrahámpe, Emosẽ pe tembiguái ha imembýpe. Imembýpe niko ndajahejamo'ãi mba'eve ñane rembireja. Osea, la jaguerekóva guive nañame'ẽmo'ãi la imembýpe, péva ndaha'éi che memby, péva nde ra'ýnte. Péva jahecháta, jahejáta Isaácme g̃uarã. Abraham ombyasyeterei upéva, Ismael niko ita'ýra. Ha Tupã he'i chupe, Ani rejepy'apy upe mitã térã ne rembiguáire, ejapo he'iháicha Sara. Isaácgui osẽta ne ñemoñare ha'e va'ekue ndéve. Ajépango itriste ko'ág̃a la jepuka oiko ñembyasy. Jepukágui oiko ñembyasy. Mba'ére? Pórke Abrahán ko'ág̃a ohecha la oñotỹ va'ekue oñepyrũ okosecha. La ita'ýra ypykue Ismael. Ko'ág̃a onasévo la iñermaníto ha'e oñepyrũ oñembohory la iñermánore ha upéva ohecha Sara. Ha upéva okevranta Sárape. Ha umíva umi mba'éko la ojehúva ñande péicha ñande ñe'ẽtépe ja'echa ñande guata okára, ñande ta'ýra okára ha avése umíva umi mba'e ogueru akãrasy la ñande apytépe. Ha péare ko'ág̃a Abraham ohendúvo la konsého la hembireko omosẽ hag̃ua la hembiguáipe ha la ita'ýrape. Ñatende'ívaicha Sara he'i, Pene rembiguái. He'i, Ndaha'eivéima pe che empleada, ndaha'eivéima ha'e che rembiguái. Ha pende pe imemby, ni héra nopronunsiasevéima, ha'e ipochy. Ha ko'ág̃a ha'e oñembyasy upévare Abraham. Sin embargo, Ñandejára he'i chupe, Ani eñembyasýti. Ejapónte la nde rogaygua he'íva ndéve pe py'aguapy nde rogapýpe iñimportánte. Ha Ñandejára oguereko peteĩ plan avei la nde ra'ýpe g̃uarã. Upéva ñañomongetamiéta ko'ẽrõ che angirũ. Ñandékena che angirũ ñañeha'ã anítei jajapo ko Abraham ha Sara ojapo haguéicha. Ñande py'apurágui ñande ikatu jagarra pe tape mbykyvéva, péro upéva a vése akãrasyrã ñandéve g̃uarã. Así ke ñañeha'ãnte jajapo pe Ñandejára oipotahaichaite ikatu hag̃uáicha jaiko py'a rorýpe ha vy'apópe ko yvy ape ári. Ñandejára tanderovasa ko'ág̃a. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.